Ayo, angkek tangan ambo. Tapi kalau Ka Yanti ko, ndak ado istilah angkek tangan tu, di pasan Pak Guru. Ya, selamat datang pada rombongan paguruan dari Luak Agam, Bukittinggi, bacalon salai, Harimau Putiah. Di rombongan, silakan marapek, semoga dalam kedudukan. Malah di gunuang Krakatau dek ombak nan tinggi, atau ka bumi pacah balah. Balah bumi manjadi duo, sabalah manjadi pucuak nyawa, sabalah manjadi ujuang lampuang, itulah Merak Sangkauni. Ya, silakan marapek, rombongan paguruan dari Luak Agam Bukittinggi, Harimau Putiah, Mbah Jalo, dan Saleh, juga kawan yang masih pandu di lua, sama-sama dalam pandu di lua. Dek Uda Malik dangakan Mila. Bilo ka rusak badan diri, kok dikana janang lampau ka mambuek batin manangih. Bialah suruik kami salangkah pado mambuek hati pun kok di hati rasolah parah, bialah jarak jangan saluang. Daripado nasihat babagini dah. Daripado nasihat babagini dah. Dari Dajal Mangit, dipapanjang lagu Pariaman, Giagan Wijaya, tolong bawakan pantun dia, ka Gadang Ampek Lapan. Raya. Ya, masa di Bado, bajalan salai, ternyata. Bulek gadang basayok pulo, di dalamnyo bagigi pinang, bagigi jantuang ado pulo. Kok dapek minyak tak buliah kurang, sabab ka bahar baputa taruih ka taranyuak. Bapak kaduo alam sabuangan ka batiuak, ka laharuih jongkok di guguanyo. Terinandeh, sabaduni si pantun dia. Coba pasang. Nan partamo Dinda Andeh. Baitu juo dari Mejun, Pagarun Tanjuang Aia Putiah. Walaupun sakarek pantun dia sabanta ko, ulang dari partamo baliak. Tolong ya, dari Dinda Andeh, di Mejun, Pagarun Tanjuang Aia Putiah. Anak Andi Maicun, ai, tasabuik gadang. dari majalo nan salai. Dari Muputiah jo Basalimbado. Salam-salam beko pulang samalam suntuak kapado dunsanak nan basamo. Cuma kami batanyo pulo, kalau lahar martabat sulinggi ko, bara pulo namo gandannyo ko? Tambah panjang 5 taun lai dulu, dari paibuan jo rombongan. Salam-salam nan bagurau kapado dunsanak nan basamo nan lai tibo. Dapek salam di lagu Pariman Panjang, lagu dipapanjang. Di Dek dai jai baitu pulo gagah tagaknyo, sikinantan bulu rancak kukuak manggilo. Acok tabao ka galanggang, taji runciang susuak babiso, bapatang suruik ka balakang, kok dapek lawan batampik taruih, kalau jo manang, tak jo kana, satiok badunia lai sato, urang garok manapik taruih, ado cayo. Ai, lah cabiak-cabiak malawan juo, ayo. Amak ande, oi, tuan ande, oi, alah tabaliak malawan juo, ayo. Kato pajawek dari anak ande. Kalau di anak ande, bapatang pulo, nak ka bapiuah nyo tu. Tu pasan dari anak ande. Nah, bapidin ka jadi di anak ande. Sajak lamo harago gambia, banyaklah toke nan barabuik, datanglah toke dari Padang, baraharago agaknyo tu, asalnyo gambia ka tabao. Ayo. Di anak ande cubolah danga, di etong lincia, pakaruang lincia, ka bara bana lincia nyo baluik, nan buruak lincia ikan kalang iko tipi, kapalo picak awak lincia, dak basangek pulo yo dah. Ayo. Abang Anas, oi, tuan Endang, oi, awak lincia basangek pulo yo dah. Ayo. Kato pajawek dari anak ande. Kalau lincia jo tapaso bapak gunokan ujuang lidi doh. Tu pasan anak ande. Sudah tu dari panganas dipapanjang, baulanglah pantun dia sabanta ka baliak dulu. Majalah Marsuki Naiak, kandak dari Basalimbado, majalo nan salai, baitu jo Harimau Putiah. Sajak lamo harago gambia, banyaklah toke nan barabuik, datanglah toke dari Padang, baraharago anaknyo tu, asalnyo gambia ka tabao. Ayo. Di abang Anas sayang denai cubolah danga. Di etong lincia, pakaruang lincia, ka bara bana lincia nyo baluik, nan buruak lincia ikan kalang iko tipi, kapalo picak awak lincia, nak ande basangek pulo yo dah. Ayo. Dari Basalimbado, majalo nan salai, jo Harimau Putiah, Marsuki pulo naiak, bara pulo gandannyo, katonyo. Marsuki martabak sulinggi. papaan kamilah. Nan jolo salai awak nan ibo, tibali tanah tapi jalan dibuek rumah. Rancak-rancak rumah sudah, potongan tibo kironyo tanah. Tak basurek izin bangunan tak kalua. Pitih abih mata sudah ka diuni, dilarang urang nan jalai. Ai. Babaliak juo ka pondok lamo ni mah. Dipapanjang 10. Dari Basri Bado, bajalo nan salai, jo bak harimau putiah. Baulang baliak pantun nan sabanta ko. Tapi sabalun pantun diulang dari Bang Manglis, arunkan saluang agak sabelok dulu, itu pasan dari Bang Manglis. Bang Mecun. Yo, Bang Mecun, jo rombongan Paku Rastako Aia Putiah. Sasudah pantun diulang, layak nan paliang ujuang tu agak sadabu, kandang dari Paku Rastako Aia Putiah. Tapi sabalun itu, ulang pantun sasudah saluang barauk. Pantunnyo baliak ka merek Bakahuni. Itu si Mak pusat. Bapak Aan jo Salim Badoi. Ai, salah sarami tu balayo kudoi. Tasabuik balai urang rambatan, bakadai anak rancu badak, ari nan sadang pukua 2. Nan ka balai naiaklah ojek mambali maco, nan jo badak singgah mambali. Pacah balah ka pulang hari lah patang, tibo di rumah hari sanjo. Desa Limado Dangka Kamila. Jujolo salai awak nan ibo di bali tanah, tapi jalan dibuek rumah rancak-rancak. Rumah sudah potongan tibo, kironyo tanah tambah surek isi bangunan. Tak kalua pitih abih, rumah tak sudah ka diuni, dilarang urang jaloi. Oi, babaliak juo ka pondok lamo babangoi. Kato jawek dari nan jalun salai. Bialah Marzuki, kau ka baliak ka pondok lamo, au dia ajo lah. Dek Marzuki manyabuik paan-paan sabanta ko, papaan ko, papa anak ko, atau baa kini ko? Aku tanyo, dari ma jalun, apa anak atau baa? Dek paan bana basabuik. Yo, dari pangurus takuak Aia Putiah, Mejun bakandak, nan paliang ujuang tu ka Serabu. Sasudah itu, dari Sutan Malano, dan baitu juo dari Pangicel, sasudah Mila Kateh tikam dek Yana, sudah itu. Iyo tadi mancun, paguruan takuak aia putiah. Di pantun panarakan kami. Dangan cako baliak bilang, Merak Bangkauni, tu kandak tadi mancun. Sabalun pantun Merak Bangkauni, baa jangkiang, Bang? Dari Harimau Putiah, dipapanjang, iyo Mila jo Layia, taruihkanlah Mila. Jadi, kandak basamo, dari Mecun, Pagarus Takuak, Aia Putiah. Taruihlah.